ndi atulankhani mumvere izi. Akuti akapanga kaliseche adzinena kuti Peter Mutharika akutani kodi akuwina. Anachita kena dzana aona anthu sanamvere. Ndi apitanso kwa anthu aja kugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza Amalawi ati Peter Mutharika angawine. Kafukufuku akuonetsa kuti anthu akufuna Peter Mutharika. Pozindikira kuti sakufunidwa, MCP yalemba ntchito maagent. Mavuto osali dziko muno, maagent amenewa akuzungulira kumalimbana ndi PM. The most powerful politician at the moment, UDF, MCP, UTM, akumaka za munthu ameneyo. Zona zake pa ground Amalawi atopa ndi chakwera. Ndiye timanena kuti ngati chipani chikulephera kudzudzula nyasi za bomayi asayembekezere voti pa 60 September. Inu simunaone manganya wangodzudzula chakwera kumatu kutchuka kuposa atupere kumaso kabambe omwe mutu. 60 September ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pabokosi pa tikangoti chani 2020 tosalaya sematuza kuti APM aliphera thumba la simenti 3500 amapezeka paliponse. Lero simenti 45,000 kumaso akusowa. Ndikoyamba kumalawi kuno kumasowa simenti posachedwa mumva kuti machesi akusowa. Chifukwa mu nthawi ya DPP zimene timazona kuphweka pano pali chisoja ndege, mbewu ya chimanga amagawa mwaulere chakwera kugulitsa 100,000. Akuti akapanga kaliseche adzinena kuti Peter Mutharika akutani kodi akuwina. Anachita kena dzana aona anthu sanamvere. Ndi apitanso kwa anthu aja kugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza Amalawi ati Peter Mutharika angawine. Ndeni mati ndiyankhule ndi atulankhani muuzane uko muchita kafukufuku apo tebulo mupangira zonse nulidziwa. Ndiye mukaona masurvey akulosera Mutharika victory is not a joke. Tambala nayenso afuna chimanga. Ma MP achakwera ku Southern Region akuza anthu akavotere PM. Zimene ndikuona pano sinthabwala. John Bande ku Blantyre, Ilias Karimu ku Chikwawa, Piro Karimu ku Sanje, Susan Dosi ku Chikwawa, Mark Bodoman ku Zomba. Onsewa amathandizidwa nchakwera kwa misonkhano yawo akugulisa APM. Akudziwa kuti maondo achakwera ndi osatheka 2025. Akugwisa ntchito chimanga ofuna kulowa ku parliament. Komabe anthu akumeneko musamale. Kuno kwa mpango lero kuna mwayi maningi. Chifukwa ndikoyamba kuti mumve kuti Damiano akulonganji. Taona ku Sanje Southwest constituency. MCP inaika candidate Yuri Tantiza anawatuluka ndi kuima independent. Atazindikira kuti kusanje tamba wakuda alibe chance. Amene ndi chikoka kuderalo wotanya milandu. MCP apanga plani yofuna umugwetsa. Akuchita fandi zakuwaniki chakwera Francis Damiano. Achakwera akumugayira ndalama zakuba wamangira kampeni. Cholinga chawo akufuna kugwetsa otanya milandu. Chodabwisa china akutenga ndalama kwa MCP kwa background akumauza anthu ndine mwana wa dadi. Mwina anangu akulonga kuti Damiano abwera mochedwa, abwera bwanji mochedwa dali kubi. Osati kuti anthu akulonga kudandaula yakumane akudabwa stable. Ine poyambirira ndikafuna bwadza imira rai. Kusanje kungochula chakwera sunga wine. Ambiri akugwisa ntchito APM kuti apeze mpando ku parliament. Mkulu ameneyu Francis Damiano amacheza ndi mwana wa president. Akuthandizidwa ndi niki chakwera mumba komanso chimwedwe. Background wafika ngati wa DPP koma kangowina apita kwa MCP. Komabe Sanje Southwest constituency whether like it or not akutenga ndotanya milandu. Akulu
pomaliza 60 September osalakwitsa mukafika mchipinda chovotera mukatenga ballot paper mukaonapo satana ndi majenti ake osakhala nawo busy maso anu ayang'ane chimanga mukachonga pamenepo ndiye kuti black box yapezeka fetereza simenti zizatsika mtengo anthu adzakhala ndi chakudya chokwanira ngakhale tambala afuna chimanga taziona 5 years chimanga kumasowa komanso kudula tambala anamaliza kujompha ndi mbewu yomwe ulendo uno gemu ndi chimanga akuluakulu history is the best teacher. Ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pabokosi pa tikangoti